Ламаз эца хи дацахьа, ламаз эца хи дацахьа, ламаза тема дан деза-кх. Тема дан деза, и ламаз эца шена хи карадаллалц. Шена хи карадинчул тӀаьхьа шен ламаз оьцур ду цо. И тема муха деш ду, масалан, ша волчу меттехьа, хьажа а хьаьжжина, латта делахь цигахьа, латтахь ша лаьттан тӀехь валахьа, лаьтта ши куьг тоьхна, и ши вовшах а тоьхна, юха а охьа а тоьхна, шен юьхь тӀе хьокхур ду цо. И цуьнан царний цуьнан ламаз эцар керахь хир ду. Ламаз эца хи цунна вообще цигахь дацахь. Валлаху аӀлам. Лаха дезий цо хи? Лаха деза. Лаха деза, хи дацахь, масалан. Лаха деза цо, и лахара Ӏеламнаха тайп-тайпана дийцина, шен гондахьа, ламаз хан гӀур йоцучул хан чохьа, шен дӀахьа а вахана, ламаз туька карайла хьожийла иза, я, масалан, татол карадайла хьожийла иза. То есть ламаз хан гӀур йоцучу юкъанна шен лаха йиш елахьа, и хи лаха хьожур ву-кх иза, валлаху аӀлам.